pagi anak-anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Senin tanggal 26 Oktober 2020. Hari ini Bu Winda mau mengajarkan anak-anak bermain puzzle dengan tema alat transportasi, subtema kendaraan, subtema bis. Anak-anak sudah tahu ya, kalau bis itu yang mengendarai siapa namanya? Pak Supir. Betul, Pak Supir. Terus tempat pemberhentian bis di mana? Di halte. Pintar. Kalau sudah tahu, nanti Bu Winda mau mengasih permainan untuk anak-anak berupa puzzle seperti ini. Ini terbuat dari bahan yang sudah tidak terpakai, bahan-bahan bekas tapi masih bisa dipakai. Contohnya kardus dan kertas. Sebelum kita bermain, kita berdoa dulu ya anak-anak ya. Yuk doa mau belajar. Bismillahirrohmanirrohim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya robbal alamin. Nah, sebelum kita mulai permainan, akan membaca angka dulu ini ya anak-anak. Bersama-sama ya. Ini angka berapa ini sayang? Angka 1. 1 si pensil, 2 si bebek, 3 si burung, 4 si kursi, 5 si pancing, 6 si golf, 7 si cangkul, la la la, 8 kacamata, la la la, 9 si ikan, 10 pensil sama donat. Pintar. Kalau sudah membaca bersama-sama, sekarang Bu Winda akan menunjukkan permainan seperti ini. Lihat, ini tadi apa anak-anak? 1 si pensil, 2 si bebek, 3 si burung, 4 si kursi, 5 si pancing, 6 si golf. Sekarang anak-anak tugasnya kita mencari angka berapa dalam permainan. Pertama, anak-anak boleh menyusun dari angka mana ini yang belakangnya ini. Nih, angka 1 ya. Lihat, ini angka 1. Nah, terus ini 2 si bebek di sini. Kalau sudah selesai, ganti yang mana? Ini si burung. Kalau sudah si burung, lalu apa ini sayang tadi? Si kursi sini. Kalau sudah si kursi, lalu ini apa sayang? Si pancing. Setelah si pancing, lalu ini apa sayang? Si cangkul, si golep. Golep, 6 si golep. Jadi apa ini sayang? Jadi apa? Bis. Pintar, ini menjadi bis. Warnanya apa ini? Bisnya merah, red, ahmaru. Pintar, anak-anak sudah bisa. Nanti di rumah anak-anak bisa membuat mainan seperti ini bersama mama sama ayahnya ya. Jangan lupa tetap semangat belajar dari rumah. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.